Dera lina ku Blantyre kunali chikhwaya china dzina lake Leonard Bushiri. A Bushiri anali ndi chuma chochuluka kwawoko ndipo anali ndi mabizinesi ankhaninkhani, koma kupatula zonsezi a Leonard analibe mkazi ngakhale mwana. A Bushiri anali moyo wawo onse akusakasaka munthu yemwe anali wachilungamo kwambiri adzigwira naye ntchito zawo zosiyanasiyana, ndipo iwo akadzamwalira adzamusiyire chumacho, popeza panalibe wina woti angamusiyire chumacho. A Leonard anakula kwambiri, amakalamba, ndipo kuti apeze munthu okhulupirika anabwera ndi plan. Anayitanisa anthu onse adera lonse ndi kuwafotokozera kuti akufuna munthu yemwe anali okhulupirika kwambiri kuti azamusiyire chuma chake iye akazafa. Ndipo aliyense anali pamenepo anayankha zoti iye ndi okhulupirika. Choncho a Bushiri anatenga nthangala za mitengo ndi maluwa osiyanasiyana ndi kupereka kwa wina aliyense anali pamenepo, ndikuwauza kuti akufuna mbewu zimene apasidwazo aliyense akadzale, kuzithirira bwino, kwa yemwe zitadzakule bwino mowasangalasa iwo a Bushiri, ameneyoyo ndiye kuti ndi munthu olimbikira komanso wachilungamo. Mkatikati mwa gulu la anthu amenewawa munali mtsikana wina, Femia Moyo, yemwe anali mtsikana okhulupirika koopsa. Naye analandira nawo mbewu ya maluwayi. Anapasidwa miyezi 3 ndipo gulu lonse linapita mmakwawo kuphatikizapo Femia. Femia ankakhala ndi mayi ake, ndipo atafika ku nyumba anauza mayi ake za mayeso omwe apatsidwawo. Mayi ake a Femia anamulimbikitsa mwana wawoyo ponena kuti, "Chonde, mwayi uwu usakuphonye mwana wanga, upange chilungamo chako chija, udzale ndipo uzithirira mwadongosolo nthawi ndi nthawi. Pamapeto pake udzabala maluwa apamwamba omwe a Bushiri atazawakonde." Femia Moyo anadzala mbewu yake, kuyithirira tsiku ndi tsiku, kuyika pa dzuwa, kupanga zonse zofunikira, koma pakutha pa wiki mbewu yake simamera. Mtima unapweteka. Atsikana ena am'muzi amafika kudzamunyadisa Femia, "Taona, zathu zamera mosangalasa ndipo tikapambana." Femia anali odandaula ndipo anayesa kusintha poto odzalira maluwa ndi kusinthanso dothi, koma osamera olo pang'ono. "Chonde, tamerako kaduwa iwe, ndikufuna ndipambane, chonde." Koma duwa ngati limamva, kunali zii, osayankhidwa. Miyezi yomwe anapatsidwa inakwana ndipo Femia anagwa ulesi nazo izi nati, "Kuti ndipite ndi poto wopanda kanthu, anthu akandiseka, ndipo a Bushiri monga mwakunena kwawo akandiona ngati ndine waulesi." Koma mayi ake anati, "Wayesesa Femia, ndipo usabise chilungamo. Utenge poto wako opanda kanthuyo ukawafotokozere zoti wayesesa mokwana koma zakanika. Inde, sukawina, komabe bola utakakamba zoona zake." Ndi chilimbikiso cha mayi ake, Femia anatuluka kupita ku bwalo komwe kunali a Bushiri, komwe ankatcheka anthu omwe ananyamula maluwa. Poto wa empty wopanda duwa, pomwe ena onse ali ndi timaluwa tokongola zedi kupatula iye yekha. Miseche inagundika, inu mukudziwa, pagulu, "Mulesi uyu, ndikape," ndi zina zambiri. A Leonard anayamba kuyendera wina aliyense anali ndi maluwa, akuwayamikira timaluwa uku akumwetulira, mpaka anafika pomwe panali Femia. "Nchifukwa chani poto wako ali opanda chomera china chilichonse?" Femia anati, "Ndayesa umu ndi umu koma sizinamere. Ukadaulo onse ndayesesa koma sizinatulukebe pa nthaka. Ndinafunisisa kuti ndisafike kuno, koma mayi anga ndi omwe anandiwuza zoti ndifikebe ndidzanene zoona zake." Pamalo ponse panakhala chete ndipo a Bushiri anakweza mawu awo nati, "Tamverani nonse, mbewu ndinakupasani nonse kuti mukadzale inali yowirisa kaye kuti isakamere. Ndili odabwa nonsenu mwabweresa zomera ndipo zosiyanasiyana, pomwe mbewu inali ya mtundu umodzi yoti singamere, zomwe zikutanthauza kuti nonsenu mwachita chinyengo posinthanitsa mbewu yomwe ine ndinapereka ndi ina yabwino, kupatula Femia yekha. Ndiye waonesa kuti ndi munthu wachilungamo, nchifukwa chake sinamere kudera konse kuno. Pa chifukwa ichi, Femia ndiye ndi yemwe ndizigwira naye ntchito, ndipo ndikadzamwalira chuma changa chonse chidzakhala chake." Akatakwe onse ankangoyang'anizana ndi kubalalika, ndipo kuchokera apa moyo wa Femia unasinthiratu mpaka kalekale. Anzanga oonera, kukhulupirika sikubweretsa mphoto yokha ayi, koma kumapereka trust ndi ulemu. Anthu omwe amasankha kusakhulupirika atha kuoneka ngati akunjoya kwa nthawi yochepa, koma kutsogolo kwawo kumakhala kukuwatsata mavuto, kuyaluka ndi kusalemekezedwa. Nthawi zonse tiyende muchilungamo ndipo tidzakhala owina always. Inde, pa chilungamo paja pamakhala tizowawa pang'ono, koma malipiro amakhala ochuluka kusogolo kwako. Ine ndi Dean Studios, ndipo ife a Dean Studios timagulisa katundu online monga zovala za wina aliyense, mamuna, mkazi, mwana, zapamwamba ndi za original pa mitengo yabwinonso. Ndipo kukhulupirika tikukamba apaku kuli mwa ife mu bizinesi yathuyi. Tili ndi WhatsApp group komwe timakhala tikutumiza malonda awa daily. Ndisiya link ya group limene lili mu comment box. Osayiwala kupanga share. Femia.